Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apolisi amaliza kuyenda ndi anthu omwe avomera kuti ndiwo akhala kuvulaza ndi kupha anthu ku area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi apita kalaya omwe ndi ofalitsa nkhani wa apolisi mdziko muno, iwo amayenda ndi anthuwa m'malo osiyanasiyana omwe adachita za upanduzi kuti akafotokoze momwe amachitira. Mwazina anthuwa omwe ndi Dyson Sinedi wa zaka 28, Adamu Tsoka wa zaka 21 komanso Felix Magaleta wa zaka 26 amagwiritsa ntchito njinga ya moto ndipo akaona munthu amachepetsa liwiro ndipo wina amamenya munthuyo mmutu. Mwachitsanzo anafotokoza momwe anabera munthu wina pa sukulu ya private ya Jebu pomwe anati anamutengera foni ya makeypad komanso ndalama yokwana 3000 kwacha. Pakadali pano akalaya ayamika ubale omwe ulipo pakati pa anthu ndi apolisi zomwe ati zikuthandiza kuti adzigwira anthu omwe amachita umbava ndi umbanda. Akalaya ati amuna atatuwa adachita za upandu 13 ndipo anthu 5 ndi omwe adaphedwa. Tsoka ndi Magaleta onse amakhala kwamgona ku area 25 komweko pomwe Sinedi amachokera ku area 43 mu mzinda omwewo wa Lilongwe. Apolisi omwe ndi madetective ochokera polisi zosiyanasiyana ndi omwe agwira anthuwa. Kuyambira mwezi wa Meyi chaka chino, anthu a ku area 25 akhala kuyenda mwamantha chifukwa cha mchitidwe wa umbandawo unakula. Sinedi ndi wochokera mudzi wa Kaumbata kwati Ekapeni m'boma la Blantyre, pamene Tsoka ndi wochokera pa mudzi wa Tawi kwati Ekaphuka m'boma la Dedza, ndipo Magaleta ndi wochokera pa mudzi wa Likwawa kwa mfumu Sitola m'boma la Machinga. Muntu wa muna nkazi amamona inaenda ya ajamba bazitete usiku muna anthu awiri amayendetsa njinga nda amaendesa nkonda asatedade komwe tili tsopano ndi dera limene amati rejected chakudzenza umene ukudzenza kuchoka pa msungu area 5 kutoka apa akudzaonetsano malo omaliza anyamata amene wakuonetsa kuti ayi ife timachita chonchi. Wina amakwera njinga akatero kuponda mabuleki kenako kummenya wina ndi chitsulo, ena amamenya paphewa akagwa paja amatenga ndalama ambiri. Ati amatengera wina 3000 kwacha, ena anatengera foni ya makeypad, ena amodzi amene tamva kuti aberako ndalama yokwana 20000 kwacha. Koma zimene zimachitika tu malo osiyanasiyana kuno ku area 25 ndi apolisi agwira ndi anthu amenewa. Zimene zidachitika tu loweruka lapitali pamene agwira ndithu loweruka limene kufika kuchaso kwa dzulo la Mulungu pa 20 July 2025 kuti kwa ina amene apolisi amene wandithu kuchokera mati Charlie Division imene si company kalero tu amene tu akupereka chitetezo imene mati gamu limene mati ena mati nyala ena mbaula kuonetsa kuti dera la area 25 bata libwererepo kunoko nthu anthu area 25 amalowa nthu nyumba zawo sisikoloko amakhati alowa kalifa cha mantha amene amakhala nawo chifukwa cha za umbanda zomwe zimakhala nthu zichitika kunoko ndithu. Then makamba ndi apolisi madetective osiyanasiyana ochokeranso madera. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.